Selam arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi ben bu videoda yüzümü göstereceğim. Ama benim yüzümü gösterdiğimde dalga geçecekler. Lütfen abone olmazlar. Ne olursunuz. Ben böyle yüzüm dalga geçenlerden hoşlanmam. Zaten çirkinim. Bunu biliyorum da. Saçma baksana, zaten çok çirkinim. Ama ne olursunuz abone falan, like atın. Yüzümü göstereceğim. Sizleri seviyorum. Şimdi yüzümü göstereceğim yani ben. Yüzümü şimdi göstereceğim arkadaşlar. Ama ne olursunuz kötü yorumlar yapmayın. Allah rızası için bakın. Allah adını ver. 1, 2, 3. İşte benim efeksiz halim. Arkadaşlar ne oldu, dalga geçmeyin ya. Zaten çirkinim, kaşım, saçım, her şeyim çok çirkin. Kendimi beğenmiyorum. Size daha fazla beni yani kendimden nefret ettirmezseniz sevinirim. Eğer yüzümde kötü bir şey gördüyseniz, şuran çok kötü olmuş mesela. Videomu izlediğin için teşekkür ederim. Bay bay.